Učenici Novopazarske gimnazije nastavljaju štrajk. Poručuju da đaci nisu sami te su pozvali na solidarnost u borbi za prava. Plenum je jednoglasno usvojio odluku o daljem bojkotu nastave. Predlažemo dalji bojkot nastave kao odgovor na novonastalu situaciju. O nekim radikalnijim merama ćemo odlučiti na plenumu, koji će biti održan u narednim danima. Zbog zaključanih vrata mi predlažemo da svakako stupimo u bojkot i nastavimo bojkot nastave u narednim danima, a za radikalnije mere da glasamo na plenumu. Ko je za to? Ko je za? Predlog je jednoglasno usvojen. Članica gradskog vijeća zadužena za obrazovanje Denisa Curić navela da je u gimnaziji procenat učenika koji pohađaju nastavu ovog jutra bio veći u odnosu na prošlu nedjelju. Međutim, učenici ne tvrde tako. A što se tiče gimnazije, negde po odeljenjima je taj neki prosječan broj đaka od 5 do 10 đaka po odeljenju, nije više. Možda ima nekih izuzetaka po odeljenjima, ali u većini odeljenja je manjina đaka prisutna na samim časovima i na nastavi. Naravno, to je odluka na koju mi ne možemo da utičemo, jer svaki đak ponosobno sam za sebe bira da li će da prisustvuje nastavi ili ne, i to je individualna stvar i niko nikoga ne tera, tako da svakako da većina đaka još uvek bojkotuje nastavu. Đaci 3 novopazarske srednje škole su prethodne 2 nedjelje bojkotovali nastavu u znak podrške studentskim zahtjevima i prosvjetarima.